Assalomu aka. Sizdanmi? Bular Arashan qo'chqorlar. Qancha tish? 2 tish o'tin. 3 o'tin 2 tish qancha so'rab o'tasiz? Ekoni 100 dan so'rdim, arqa 150. Ekoni 100 ming so'mdan, arqa 150 ming so'm so'rab o'tadi. 9 ming 8 ming so'm, so'yishqa bular, 6 ga. Eng arzon 6 ming. 6 mingdan qanchaga cheyin? 6 mingdan 9-10 minggacha. 6 mingdan 10 mingga cheyin. Bu merinos qo'zlari so'yishqa. Bunaki tuğanda so'yishqa izlesangizlar, shu yerga kelsangizlar prigradniga. Ardayım shu yerda turasizmi? Chiqadi. Assalomu alaykum, hurmatli bizning kanalning qattaloqchilari, jana qonoqdori, salamatsizlarmi? 13 avgust 2022-yil Bishkek shahrına yaqinqi mal bozorga keldik, tuğandar. Prigradniy mal bozoruna keldik. Sizlarga qo'ylarning baholarini bilib beramiz. Biz menen çoğu ol videonun ayağına çeyin görüp tuğandar like basıp koysanızlar başka bir tuğandar da görüt. Andemese gettik. Mana bu yerde 2 tiş qo'chqor alınıptır 42 ming'e. 42 ming so'm bo'libdir tazza. 2 tiş qo'chqor. Bu ne paroda ekan? Arashani qo'chqor siz aldingizmi? Yaxshi buyursin. Qo'yga qo'shasiz-da buni. Жаңылайsiz. Qancha bosh qo'y var? 60 tane var. Ha, yaxshi. Buyursin nemi? Yaxshi qo'zlar tushsin bayka. Bunaki biz bozor soda bo'layotgan yerdan yetishmay qolibdirmiz. Alınıptır 42 ming'e. Shunday bozor. Bu yerda tishga to'xtab qolgan charva qo'ylar turadi. Ekobi 13 mingdan 13 mingdan so'radi bayka. Tishga to'xtab qolgandek. Bozor berdi-ku shularga bayka. Bozor beryapti. Qanchadan beryapti? 11,5 ming so'mdan beryapti ekan. Charva qo'ylar. Bunaki bu yerda 6 ming so'mdan berem deydi bayka qo'zlarni. Ha 5 qo'zi. 5 qo'zi 6 ming so'mdan tuğanda. Bu 7,5 ming so'mdan charva qo'ylar. 7,5 ming. Demek çoğun qo'y. Charva qo'y 7,5 ming so'm so'radi. 6ga bağıldı 6ga. 6ga yo'q deydi. Hey 7'den vereyim çoğunu alıp getir. Ben aldım bre. Tişi qanday ekan? Yaşmı? 6 ming qilib qo'ydingmi? Tişini 6 ming qilib qo'ydi bergan joy. Mana bozor charva qo'ylarga dile. Ayvay soda bo'lyapti. Mana. yapacağız. 7'den vereyim çizmeye. Üçünü 7 mingdan so'radi. 6dan bermaydi. Mana shunday bo'lgan charva qo'ylar. Arıq ekan. Assalomu alaykum. Buna reklama qanchadan bular? Qanchadan so'rayapti? Urg'achi to'xta qo'ylar bu. Urg'achi qo'ylar 20 ming so'mdan so'raydi ekan. Tishlari qanchadan tishlari? 2 tishdan o'tdi. 2 tishdan o'tdi. Qanchadan berib edingiz? 16dan. Azza 16 mingdan berib beribdir ekan. Telefon nomeri aytabizmi? Uyda bormi dağı sota turgan? Shularga o'la. Shu yerdan sotadigan ekan, eko o'la ekan. Assalomu alaykum. Aldingizmi? Qanchadan? 15 ga. Bu yerdan tug'animiz qo'y olib tur 15 ming. Qo'y bu? Qancha tishiga? Qartang qo'y 15 mingga olibdir. Yo'q, ona baylangan. Qartang deb qo'ydi. Biroq o'ngi yaxshi ekan. Ben hatta 11'den bermeyim. Benim orada olan aytmayın. Charva qo'zlar soda bo'ladi. 11 mingdan bergan jo'qdim deb. O tutup getirme 5 so'm boş turaram da. Gelemi. 3 kilo boş turaram. Nerede sınırsam ayda. Çalınganda bir. Anan onu oğo sen çalınsan. Yok al çalınmadı. Şurada aytasiz. Ber ondan ber. Bozorimiz keldi, beringiz, bozorimiz kelib qoldi. 4 dedim agar. 3 öyle dedim. Anan men aldım kazandı 5 so'm yok. O'sha 1000 bölüp çalsang da o'zim mening bo'ladi. Qanchani berdingiz? Qancha so'm berdingiz? 3'ünü. 29500. 3'ünü, ha? 500 29500 so'm beribdir. 500 so'm qo'shib o'tadi. 29500, 30 mingga berem deydi. Beringiz ham kelib qoldi. Satqan men dilim 11'den bo'lsa berem deydi. Hemen sen satsan tutunganın hesap. Yok. Ne olmaz bayga. Saz olmazsa şey bir rekişme bir cemmenen baylap koyup qutulamak. No bayga ne? Buna kemeli. Mişayt etmeyli. Salmas bece. Bu qo'zlar qanchadan bo'lyapti? 7,5 7,5 ming so'mdan qo'zlar bor ekan, bunaki.
Çarba kozlar. Erkek. Böyle bari koçkar he? 7,5 ming so'mdan. Bazar qanchadan berib qo'ydi shularga aka? 6,5 mingdan beribdir. 6,5 ming so'mdan berib beribdir. Telefon nomeri aytasizmi? Videoda barib sata turgan. Shunday. Ha, shunday ekan. Aytamiz. 0702 21 28 85. Bunaki. Shu nomerga baylashlarsizlar bo'ladi. Qaysi rayonda turasiz agar sotilmay qolsa? Soquluqda ekan tug'anlar. Soquluq. Бұл жерде де жақсы қойлар тұрады. Балаларын сұраймыз, есіне мағлұмат аламыз. Ассалаумағалейкум байке. Іштеріңіз қандай? Жақсы. 4 қой алып келдіңіз. Жоқ, бір қойма кетті. Қызыл қой. Сіздікі қызыл ба? 25 мың сом сұрап атасы. Айбай жақсы қой екен, қызыл қой. 25 мың сұрайды. Қанша тиш бұл? 6 тиш болды ғой. 6 тиш, 25 мың сом. 6 тиш. Қаншаға бербедіңіз? Білбеймін, мен Сұраған жоқ қой? Жоқ. Жаңалай келіптір. Мен қошқар бар. Бұл жерде қой башқа біреуді қарматып кетті дейді. Қайсы қошқар? Біреу бі? 3 қошқар. 5 қошқар. Қоз қошқарлар, Қоз қошқарлар ұшы байкемден екен. Бұйылқы қоз қошқарлар бұл. Жүнін алып, сонын қылып, парашмаксисінен өткізіп келіптір. 5 баш. Қаншадан сұрап атасы бұларды? 10 мың сомнан сұрап атасы. Қанша айлық бұлар? 4 айлық. 4 айлықтар. 10 мың сомнан сұрап атады. Қанша мың сомнан бербедіңіз? Берді базар? Бақа берелек. Берелек, Басы шықпайды. Басы шықпайды. Берелек дейді. Айты өріс номер, телефон. 224 224 45 45 05 05 95. 95. Şu номерге байланышып қозылардан алсаңыздар болады. 2 тиш қошқар 50 мың сом сұрайды екен, инем. 50 мың сом сұрап атады. Базар сұрады ғой? Я, қанша сұрады шуға? 35. Бойы биік екен, 35 мың сом сұрады. Бойыны қандай размер бойы? 98. Бой. 2 тиш. Жақсы. Телефон номері айтасың? 502 33 33 05. Қайсылар районда тұрасыз? Ақбата. Егер шу қошқар жағып қалған болса, есіменен байлансаңыздар болады. Қозылар сатылды ба? Қаншадан кетті шулар? 9,5? 9,5 мың сомнан кетті ме қозылар? Бұл жерде меринос тұрады. Туғандар меринос қой. 4 тиш. 10 мың сомнан сұрап атасы. Дағы бар бы? Жоқ екен. Үшеулі қалды. Қаншадан бербедіңіз шулар? Сұрады ғой? Базар. 9,5 мың сомнан берген жоқпын дейді. Азыр бересіз. 9,5 мыңнан сұраса, Мынаке шундай. Базар негізі шундай болады. Ертеменен бербеген баға түштен кейін берген келеді. Бар бұл үйде көп пі? Телефон номер айтсаңыз болады. 0708 63 52. Қайсыл жақтан келген бұлар? Қанттан келген мериностар мұнаки. Үшеуіне 25 мың сұрайды байке мұнаки. Қозылар. Қанша айлық бұлар? 3 айлық. Қозылар. Қоз қошқар, Бұларға қаншадан бербедіңіз? Сұрады ғой? 7,5 мың сомнан беріп отыр. 7,5 мыңнан беріп епті. Кетіресіз. Шындай базар. Олар кімден екен, 9 мың, 8 мың сом, Сойышқа, бұлар, Ең арзан 6 мың. 6 мыңден қаншаға чейін? 6 мыңнан 9-10 мыңға чейін. 6 мыңден 10 мыңға чейін. Ол меринос қозылары Сойышқа. Мынаке туғандар Сойышқа іздесеңіздер. Шул жерге келсеңіздер пригородныйға. Ардайым ушул жерде турасыз ба? Ардайым ушул жердесизби? Пригородныйда. Номер айтып бериңиз, телефон. Эгер Сойышқа керек болсо 0505 1. Кечиресиздер 0501 00 20 14. 8 ке 8 миңге дейт ушул. Мынаке бул жерде жакшы кочкорлор турат. Сурайбыз. Ассаламу алейкум байке. Сизденби? Булар арашан кочкорлор. Канча тиш? 2 тиш өтөң. 3 өтөң 2 тиш. Канча сурап атасыз?
Экөөнү 100дөн сатам, аркы 150. Экөөнү 100 миң сомдон, аркы 150 миң сом сурап атат. Булар таза араса. Номер телефон айтасызбы? Барбы да сатылып аткан? Айтыңыз номер. 0508 555 088. Кайсы районда турасыз байке? Токмокто экен, туугандар, Токмок. Мынакей бул жерде дагы токтубу булар? Токтулар, а? Тиш сайганбы? Тиш сайыптыр. Мынакей үчөө тең. Эми сайды дейт. Канчадан сурап атасыз? 16 миң сомдон сурап атасыз, 16 миң сомдон сурап атат. Кочкорго койгонго жарайт уже. Момент. Мына. Семиз экен могу. Канчадан бербедиңиз? Сурадыбы басар? 45. Үчөөнөбү? Үчөөнө 45 миң сураптыр. Берген жок экен. Канча болсо бересиз эми? 46 миң сом калган экен да. Мына 1000 сом калган экен. Жакшы баа берген экен. Телефон номер айтабызбы? Барбы үйдө дагы сатылып турган? Бар. Айта бериңиз номер. 055 04 07 98. Мына ушул номерге байланышсаңыздар болот. Кайсы районда турасыз? Нижний Чуй, Сокулук району. Сокулук район, Нижний Чуй дейт. Нижний Чуй дейт туугандар. Жалгыз сатпайм дейт. Үчөөнү бир сатам дейт. Тукумга. Бул жерде байкем 12 миң сомдон козу кочкорлорду камап турат. 4 баш 12 миңден бербептир. 10 миңден бербедиңиз, кечиресиздер, 10 миңден бербептир. 12 миңден сурайт. Канчадан болсо бересиз байке? 12ден, 12ден берем дейт. Байлаганга болсо алсаңыздар болот. Ушундай козу кочкорлор баалары ушундай болуп жатат. 12 миңден сураган баа 10 миңге чейин сода болгон, берилген эмес. 15 миңден түшпөйм дейт. Семиз токту. Мынакей бул жерде козулар турат, козулар. Номерду кетирбейсиң, а? Азыр. Мынакей козу кочкорлор. Козу кочкорлор канча баш байке? 5 баш. 5 баш козу кочкорлор. Канча? Оптом круг 12ден берейин. 12 миң сомдон оптом круг беремин дейт байке, мына. Жакшы бакканга. Аял еттүү экен, көрүнүп турат. Бир аз багып туруп эле сатса болот кайрадан. Телефон номер айта бериңиз байке. 0702 0702 002131. 002131. Шу номерге байланышсаңыздар болот. Кайсы районда турасыз? Мыкан экен туугандар. Шу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Эмки видеолорго чейин көрүшкүнчө. Мыкан ГЭС 3 дейт. Ва бул койчу кой. Кой 18 деп атам. 18 миң сом. Кой сиздики да? Канча тиш бул? 4 тиш 17 болсо берейин деп атам. 17 миң сомго берейин деп атасыз. Канча берди базар? Базар 15 берип атат, 15,5 берип атса. 15,5га чейин чыкты да? 15,5га чейин чыгыптыр, бербептир. 17 болсо берем. 17 болсо берем дейт. Жакшы мынакей. Туугандар.